daliday ken tarumpingay. Pakibin ken ka ken paandingay. Agkid daw iti ragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas wenno na pintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga orasyo amin na sa kapada papagayam. Ito na ito nga oras at yung mga rodan nga sumangmay di programa. Dear Manong Nemi, kadto di bagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kadwa tayo dito Nemers Studio, yung Barangay 31 Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City. Iti membro ti pamilya tayo ang serbi ka na kayo. My one and only mommy, Merlin Pascual Ruiz, ken kastameten ken ni Nemi Ruiz Jr. Kas na ko na kita ipapagayam, dahil iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinembag ng oras ka na kayami na sampada. Iti rito yung bigat, iti Lunes, petsa 25, iti bulan ti September 25, 2017. Kaya't padanan yung arot papagayam ti surat ngante padayawan ngay basa iti dito yung bigat. Maysa nga pakasaritaan, di pakasaritaan ni pagayam tayong Jetro. Babayan ti panangisurat panungurnos ni SPO4 Roland Villaluz iti San Juan, PNP. Iti San Juan, Ilocosur. Padaanan nyo ulit ang pakasaritaan ngayon tayo padayawan ngay basa. Iti dito yung bigat ti Lunes, papagayam, September 25. Kadagayo nga agbuibuya, kandumdungeg, mabalin yung i-share nga dagos dito yung programa tayo, tapno mabuyamet nga dagos di kiti gagayem yo, nga saan pa yung nagbalin nga gayem, tinumutibiyang iti Facebook, kan saan da pa nga in-like, iti fanpage tayo nga Dear Manong Nemi. Kaya, karagiti agsalsaludsud no kasano, nga mabuyadak nga live nga dagos, yung kailangan jay fanpage tinumutibiyang nga Dear Manong Nemi, sayo i-like. Tapno di kasta, basta ag-live tayo ton, sumreklat na sumrek kita cellphone nyo. Naka-online kay laki di nadalagid signal nyo naka-internet kayo. Sagbay nga rin surat ng tayo padayawan papagayam umuna-unay kablawan tayo dagiti ag-birthday itangal daw panagkunak katawan dito listahan tayo tag-birthday itangal daw. Ngayon, amin nga ag-birthday itangal daw. Happy birthday. Belated happy birthday idi kalman ni John Ray, anak ni Nelda Saludes dita Paris. Kat advance happy birthday kan ni Josie Sagario. Kapkablawan na kano ti advance happy birthday ni Antinang Ofelia Rombawa Candelario dita Saudi Arabia. Ken kastamatan nakablawan na pa ni Ate Nanette Tangunan dito Pilipinas. Advance happy birthday ka na kayo. Nagabukin ni Josie Arizabal sa Daba Sagario. And advance happy birthday kay ni Dandan Raka into no 26 into ni bigat anak da Nestor kay ni Lady M.
Kaya kadagiti birthday, kadagiti masangwanan nga aldaw. Happy birthday. Naruna kadagiti birthday, iti masangwanan nga bulan. Aduda, intay ito kablawan, intong dumanon. Dito nga bulan, papagayam. So, kadagiti amin nga birthday, happy once again, papagayam, dikiti birthday tangal daw, kan kadagiti yung sangwanan nga aldaw, happy birthday. Kadagiti masangwanan nga bulan into October 4. Happy birthday in advance kini Seni Ruiz Ostiano, dita Canada. Advance happy birthday into October 4. Ken ka adin ko nga Seni. Kan dagiti nakaadado nga birthday into October 28. I-advance tayon. Ni Bayang Roland Ostiano, dita Canada into October 28. Stamatan ni Andre Nathaniel Ruiz. And of course, kini Keisha, dita Montreal, Canada. Into 28 damin, Ni Bayang Roland, ni Iko, ni Andre, kastamatan kini Keisha, Kaninto 31 ni Iko, yun, October damin ni Gitoy. Next month, iti dito yung tayo advance happy birthday katakwada. Mabagayam sakbay ti surat ngantay pariyawan ngay basa. Basta ko nakitayan, nagyaman tayo para kiti tumultulong ka na tayo, mangtratrabay ka na tayo.
Nelda Saludes dita Paris, tamatan ken ni Florendo Barit, ni kumpadre Nelson Antanan dita Hawaii, tamatan ken ni Leila Leach dita Toronto, Canada, agraman digdi kakabsat na da Joy Asenjo and family dita Vienna, Austria, ni Marilo Reyes and family dita Watlington, United Kingdom. Salamat din kina Arnolfo Nicolas, kan di pamalyana at dadya Palermo, Italy. And kita ito ang ininaudi nga kapsat ni Leila Leach. Ayan, da Julie Jiao, kan ni Janet Nicolas, ngagpadpada nga dadat dita sa Singapore. Kan kastaman din na Yolanda Batallones dita Tingras, kan ni Nicolas Jr. Agraman kan ni Nana Monica Nicolas, nga mother da dito San Juan, Soluson, Ilocos Norte. Nagkaman tayo kay ni Florence. Florence Kikik Fiesta, thank you. Ni Rizal Abukay dito California. Stameten kay ni Alex Asuncion. Hi, kay ni Alex Asuncion dito Norway. Kung kablaw kada Kabagis Ilyong, kay ni Kabagis Grace dito Lubot West, Lawag City. Yan, stameten na kablawan tayo ni Lolita and Ditan, ni kumpadre Rogelio Boy, kay ni Delia Baldonado. Yan, Rogelio Boy Baldonado kay ni Delia, ni Bayaw Roland kay ni Kabagis Seni Ostiano dita Canada, gramang kadatata Julian kay ni Nana Tinag. Hello, salamatan kay ni Abirat Arnel kay ni Christine Laguardia dita Australia. Dito mahal kay ni Emmy Culiado Ortega Anderson, manager ko dita KPRP Pinoy Power Radio iti Honolulu, Hawaii. Thank you. Stamatan ka ni Ed Lasiste, ni paring Ed Lasiste, ni Noli Lagua, hi, and Mr. and Mrs. Eddie Domingo, ni Anne Murray, thank you Anne Murray, kumagkablaw ka ni Nana Maming Agonoy, dita Kabulalaan, Bakaray, Luz Norte, ni paring Vic Ramos, dita Chicago, agramameten ka da Susi Agas Coley, ni Marlene Nagon, dita Honolulu, Hawaii, thank you. Stamad tayo na kita dumapahingan tayo pagyamanan, ititulong ko. Ni Cora Doronyo dita Canada, kumapkablaw ka na kita barangay Barcelona, Soluson, Ilocos Norte. Da Reni ka ni Josette Ramones, tamatan ka da Ron ka ni Mila Nelson dita Oregon, USA. Da Ignacio ken ni Neri Albior, happy listening ka na kayo. Da kumpadre Leandro ken ni Perlita Sagario, thank you. Stamatan ken ni Marcel ken ni Emily Castillo dita California. Ni Arnel Stavillo, Albert ken ni Chuna Cadjente, nagramamatan ka da John Ray ken ni Evelyn Lauricio, ni kumpadre Canuto and kumadre Maring, gramat ken ni Nita Fermin, ni Marinen Balico, kumapkablaw ka rin taga Santa Rosa, Sarati, Ilocos Norte, ni Josie Arizabal Sadaba Sagario, ken ni Cory na Sagario. Happy listening and thank you ka na kay amin awal labas na. Kada kita ay madaman ngagbuibuya. Thank you. Happy viewing kada kayo. Ni Jess Madrid, Mila Padua Pascual iti Australia, ni Samantha Nicole Gomez, ni Liktao wano Maripot Liktao, ni kabagis ading ko nga Seni buibuyan dita Canada, siya di Seni Ostiano. Stamad din kini Agosto 19. Yan. Belated happy birthday ka, Agosto 19. Niyo Kumamo Andres, Cristina Domingo Andres Balicoco dita Hong Kong. Tess Fernandez Sahagon dita Canada. Ni Dave Jinky S. Tumin Yadaw in Singapore. Ni May Guillermo Nora Nerida Ramos nagtalon. Jonelyn Eda Taer, iti Spain, ni Lita Agas Makadangdang. Nastamatan ka ni Hernando Arlin, iti Hong Kong. Ni Bernadette Ildefonso Cheng, agraman ka ni Uma Molina. Tama, Molina.
Kanagablawan tayo man da Junalyn, kani Arthur and Junalyn Pascual, dita Hawaii. Happy listening and viewing. Kada kayo. Intengaro din irugi nga iba sa papagayam dati pangatidugen nga surat. Di pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga Jethro. Iti tubo iti San Juan, Ilocosur, babayan ti panagisurat, panangurnos, ni SPO4 Roland Villaluz, iti San Juan, PNP, iti San Juan, Ilocosur. Sagudahin nga ron ti surat, Dear Manong Nemi, Manong Nemi, iti mangrugi da ito ya programa may sakon ngagbuy-buya. Ngagdagdama kadadak dito isla ti Hawaii. Kat kabota mamukunay ni SPO4 Roland Villaluz tita PNP San Juan Ilocosur nga nagtaudat. Kinidaw ko kayong kuhana. Di ba nang tulong na kanyak? Tapno may paimakang ka da ito ang pagkasalitaan. Tapadasan nagman nakibinin, tagsublita iti napalabas. Tayin taman na pasidiwaen, palangtuan, maminsan pa'y dikiti saem, kanadamat ragsak, nga tiagdamakit ragsak kasupapak, dagiti adu, adim tinga lawig itibiyag. Kastuman nga rod manong naming ay rugik ti amin. Sublian taman, dedi tawen 1988 Abril 7 1988 manong nemi inagraduar kami ni ti kolehyo da kami kini Angel akanayat ko iti University of Northern Philippines ti Tavican City. Naragsak kami syempre kastamatan kadagiti naganak kada kami kada hindi nga kanito. Kinapudno naman ng name kat abalayan. Abalayan pa din titawag titunggal may sa kada ginaganak kanyak kinaganak kini Angel. Kat pasaray na lagaan nga kudut ti kadarato ngay maldit ni Angel iti bakrang ko. Kat gabot arabiin iti malpas di graduation nagawid din ti pamilya the Angel iti Abra. Ken kastamatan kada gitinaganak kanyak sa San Juan. Saan kami nga simunot kini Angel taadu pa di gitinasken nga si kaswen mi iti eskwela. Anong name kasalasan ko patyan nga madanunan ti kastoy nga inak pa nagturpos iti likudan ti kinakurapay mi. Tubuak iti lumaod nga paset iti San Juan tagaigid kami ti baybay manong nemi. Bugbugtungak nga inanak. Mangalap laeng ti amak idinto taglaklako ti ikan ti inak. Ti bayat ti kinakurapay ti panagbiag mi kading karigatan dagiti naganak kanyak ngin sakad ti panagbasak. Kad sang kabilin dagiti naganyak kanyak idi manong nemi nga sumurotak iti paglintigan. Na respeto, na disiplina, kanamok tagbuteng iti Diyos. Iti pa nagbasak, iti University of Northern Philippines, Bigan City, iti kurso ko Bachelor of Science in Elementary Education. Dito'y ko manong name nga namamo ni Angel, nga tubo ti Abra, kan nagbalin nga inspirasyon ko isuna iti pa nagbasak. Nakasumet nga nagbalin na ka inspirasyon na iti pa nagbasa na. Nagbalin nga rod, akayan ayat ko, nagayan ayat kami. Kaya eskwela ken kakaseraak ni Angel. Tekunakon nga isu tinagbalin nga pagsanggirak ken pagkamangak no kasya nga adda problema. Kastamet ken kuana. Kaditi bayat ti upat nga tawen mi ti kolehyo namin adumaten nga manong naming imay ni Angel iti lugar mi. Iti ikit ti baybay.
Kinaduat iti magustuhan na dito yung makan na naroon na iti ikan manunemi. Nagbalinan nga nasinged ni Angel kadagit naganak kanyak. Kastamat kanyak namin aduak mateng napnapan di lugar da iti abra manunemi. Nagbalinak mateng nga nasinged kadagiti partido da. Ket itata nagturpos kamin. Kaslagur urayan manunemi. Ti sumaruno ang mapasamak kada kami. Mabalinen, kinunkunak idinakem ko. Iniagawid kami iti kaserami manong nemi dududwa kamlaengen nga borders tinabati. Ta nakabakasyonan digiti padami nga borders. Ket dito yan manong nemi nga nabasamak. Nabasamaken ti saan kumapela rumbeng nga mapasamak ta saan kami pa nga nagkasar. Ngam naggraduar kami manong nemi. Di pa lang harod to. Pusmi, makabulan kalpasan nga da napasamak kada kami. Ingkadeng ko timapan sa Diabra nga lugar da Angel. Tapno di kasta kat pagtulagan min no kasano ti aramidan mi tingkam pa nag-review. Napnuan iliw ken ragsak ti mariknak kaday di nga aldaw. Ado ti balon kong ar-aro. Nga kasidaan ni Angel manon nimi. Kanada pa'y pinda nga kurita, pukpuklo ken bulungan. Mailiwak unayan teetek manong nimi kat numabalin maulit kumaday di nga rabiingin kang panagpapas. Yaman yan manong nimi today di nga iliw kat nasukatan ti gura ken pungtut. Nasukatan iti saem ken ladingit. Ngamin manong nemi. Saan ko nga nadanon ni Angel iti balayda
kanaduktalak manong nemi nga nakitaray ni Angel iti maysa nga Hawaiano. Kaslasana kidi nga mamati man nemi. Inulit-ulit ko nga saan nga pudno. Nakitaray iti maysa nga Hawaiano no balikbayan nga karubada nga agnagan iti Ariston. Talo ka nun nga lawas tinapalabas. Kasla malalagtupak ti lubong kaniyak manong nemi. Nga arig mga jack mayadang dagiti sakak kat kasla kupit ti barukong ko. Aglalalo nga rudan, iniiyawat ni nanang ni Angel ti maysa nga ababa nga surat nga para kaniyak. Nga embati ni Angel. Nga kunana, Jet, biglaan ti amin. Desisyon ko da ito ay abukbukod. Kat sabi ko mata mapakawan ken maawatan na. Da ito'y kat nakadepende ti masakbayak ken ti pamilyak. Isungay naramid ko da ito'y Angel. Naglaok ti luwa ken butek ko iti sobrang aladingit manong nemi. Tiyak pulos ninamnama nga maaramid ni Angel kaniyak ti kasday. Manong nemi, gabo ka di na balikbayan no Hawaiano. Kadyan namay nga maipaay na dyan nga Hawaiano kat saan ko maipaay kasdayan tinaramid na. Gabuti sakit nga marikrik na. Sana nga inom ti arak nga dati. Ngem, manong nemi nagbarbarte na. Nagbarbarte ka manong nemi kaslaawanan ti kaskan pa'y ti panagbiag kaniyak. Diya kung kaya't pa'y tagbaling nga maestro, takang kanayon kung tulay nga malaglagip. Tikastoy nga naramid kaniyak ni Angel. Diya kung kaya't nga denggan ti pamagbagad nga dinadakkel ko. Kaslasana kung nga di adal nga tao. Ti kayat ko kat babayan ti arak kat manipata kami pinsan ti pait ken saem nga imbati ni Angel. Hawanin ti orasen nga uminom. Agsapa aldaw malem agbarbarte ka ko na kasla da kaap-apak ako na animal ka ka babay pinasta tinaramid mo kanyak animal ka slaklag bagtitan no kasta nga mabarbarte. No namin manong naming nagsubli-subliak kadya abra tapno sa polik ni Angel ng Pasig na malpay ti abagak nagsubli dito San Juan. Pagangga nga inawat ko nga namin pinsan nga talaga nga awanin ni Angel. Wait, awanin? Di babae nga patpatek ko manong naming. Talaga nga namin pinsanin nga tinalikodan na dikitikaring na kaniya. Papagayam, anya nga tati mapasamak, iti dayta nga panakapukaw, ni Jethro iti babae nga ipatpateg na itultuloy na nga ta nagbarbartek anya dagiti sumarno pasamak padanan nyo papagayam tende man nagyaman ka dagitay mga buy-buya ka na tayo kani thank you kini Jocelyn Bartolome Rambak iti Hong Kong ni Risa iti Hong Kong Jesse Jefferson Johnson Sampaga tama. Salamat kini June Corpus, si Waipaw, Hawaii, ni Laila Tagipuro,
Linda Abay di Hong Kong. Julie Fajardo. Hi, thank you kini Marie Prieto, Nora Nagtalon Pacifico, Dory Navarro Garcia, Benny Tabug iti South Korea. Salamat din kini Maribel, thank you Maribel. Ni Telma Agbayani, nagraman kani Aim Lenlen Aguilar Sagasag. Ni Dandan Ninyo, Yuli Manzano iti Kuwait, Maria D. Asuncion Victor iti Hawaii, Evangeline Renon Benenciano, thank you and happy viewing kada kayo amin na sa ngapada papagayan. Ni Mapel, ni Mapel, hi Simon. Hangamang liwat ni Simon nga talaga, ha? Alistan ti magnakin na agtaray. Kat kumusta naman ni Maima, ni Carla, the Nema, kan ni Michael Oherio. Thank you. Ni Rita Ulbap, kastamatan kini Den Carmen Valdez, ni Clarita Sahagon Canadian Villarus, iti California, Pia M. Rodriguez, Janet Almasan Laem, ni Vanji Riambon, Gardner, agraman ka ni Erickson Andres, dito Canada, kablawan na kanod, iti Andres family, iti Barong Dingras, Ramos family, dito Elizabeth, Imelda Makatsak Badara, hi Imelda, ni Imelda, manggabkablaw ka rin, taga-Pila ka taga-Fortuna Marcos, ni Michael Oherio dito sa Santa Rosa. Michael, kumusta kayo amin dito? Ni Ludi Visitacion Rivera dito Spain. Tina Ferming dito Hong Kong. Stamatan kini Marites Pascua Bumanglag iti San Nicolas. Virgie Maranan Umawi, thank you Virgie. Ni Sit Gaddaw. Ni Jan Ann Raval. Stamatan kini Mary Ann Young. Pabagayan mi intayon ituloy nga iba sa rito surat. Katagon ako nga pangatidugan. Kat nusan nyo man nga mabuya mga kita. Padaanan dak dita kahapon lamang na programa ti Bumbu Radyo Lawag. Tay matlang ibasa dito nga pakasaritan pabagayan. So nalang tasan nyo nga mabuya iti live, iti Facebook. Radyo, iti pagkangigan nyo. Ituloy-ito nga basa di pakasaritaan ni Jetro, iti parang surat panangurnos ni SPO4, Roland Villaluz, iti San Juan, PNP. Bulan ti Disyembre, kada dimit lang atawen, adak manin iti igit ti kalsada, iti sango ti sari-sari store ni Aling Aida. Naka-jacketak manong name tanalam-uk. Imbes nga kape, ti pagpapudot ko, tanalam-eken, ngem arak ti dinumek manong name. Dandanin kon magudwa, ti bilog. Wen, agalas 6 iti agsapa. Irida mauram, biglang mauram ti dakkel nga 2 grados nga balay, iti sango ti Tianggi. Wen, nga ayan ko, balay tibak nang nga hawayano manong nemi, maururam. Adadwa nga timek amang mangig ko, ubing ken lakay. Ubing nga gikikis, idinto tatalikay, tilakay kat agpapaaraya. Manong nemi na paspas nga mauram ti balay, tanaarami di ti tabla, ken daadan daytoy. Hindi palawlaw ko ti panagkitak, nairan nga sisyak laeng ti adaya, ijay malaksid kini Aling Aida manong nemi. Tiriknak ket dinairan ti asi. Tego nakon, yan tangay ket awan maten ti serserbi ti biyak ko. Ikarigatak laengan ti tumulong ti padag at tao sakbay nga matayak. Naku na kitinakim ko. Masapul nga isalakan ko ti ubing nga ikis. Ket kasla nagpayakan dagiti sakak nga nang kalayat ti alad alandok. Ket kasla aglaturo abaka anang bangga iti ruangan. Iti na makita nga lakay manong nemi nga umululog iti agdan. Nga do iti gargarit nga bagbakadan na. Si mamadak manong nemi ket kunana.
Ay, Barok! Ijakin daya, kwarta, Barok! Isutayan, tagpukpukaw nga apo ko! Ay, salaka mo! Apo ko nagayam, manong name iti ubing nag-ikis. Jakin kang kano ti pudot, kati apagdarikmat manong name ikadada ko ni tingato. Kinugtarak ti siled, uno siled, daw ti siled, nga da, iti ayan ti ubing. Mangrugi na pumuskul ti asok. No kasano ti paspas ko nga imuli manong nemi, kiti sumet ti paspas ko nga imulog nga kadua kon ti ubig. Kaya di nadda kon ti katinggaan ti agdan. Nakita ken nalasin ko nga da talo arpet a kwartaan na iwara. Ni naregreg siguro di hawayano nga lakay. Duwa nga repet nga sagsa nga gasot ken may sa repet nga kulay green. Nga timpagarup ko manong nemi ket sagsi 5 pesos. Ada pala yung papel idi nga 5 pesos. Pinidot ko ket kaslawan tanyaman nang inserek ko ti akin uneg ngagsumbanger nga bulsa ti jacket ko. Napagrawar ko ti balay manong nemi sumagmano ka nito namin pinsanang nga narsuod ti balay. Manong nemi may sa kabanwar no ibilang dakdag iti kalugarak gabuti pa nang isalakang ko iti ubing nga ni Nicole ngagtawon iti talo. Naglalalo man ti panagyaman kanyak nilakay Edwin nga hawayano. Ngem dito'y ko na pagsisilpo ti amin. Tilakay gaya manong nemi ket sobra ti kinakuripot na. Tagasem inyong unanan pa iti kwartana nga ingkanawa. Ti panangikanawa na kuma panangisalakan ti apo ko na. Naira na idi nga awan ti katulong na tanapan iti tiyandaan. Manong nemi. Di damat tayo nga jak makaid na. Gabot ti kwarta. Tinapidot ko a kwarta. Isumat din ti pampanunutik. Isublik uno saan. Halaga mariribukanan. Nagawid ak nga rodadagos di balay mi kat sigagarak wano sigagagarak nga nangkita ng bilang ti kwarta kan naduktalak nga ti 2 arpet nga sagsanga gasot nga pesos kat 40,000 pesos 40,000. Idinto tati sagsi 5 akonak kat $2 gayam nga sagsi 50. Bale, ti $2 manong nemi ket 10,000 amin. Nagdakkel manong nemi. Dua nga lawas nga pinalpaliiw ko nilakay Edwin nga hawayano manong nemi. Kang kananak na tamak mapanuminom di tiyanggi ni Aling Aida. Ket pinayaban na kiti may nga malem tilakay ket nagsarita kami. Dinamag no kayat ko, tagtrabaho, tagpatakder ka numanin iti balay. Ngam nagked-kedak, diyak kamo tagkarpintero ka nagbatil ti semento ko na. Naggraduarak ti kinamestro, magbatil na din. Kaya may sama nung naimi awanin ti direksyon pa iti biyag ko. Inulit man yung tilakay tinagyaman, kadimbaga ng adu kano tinairama na kwartana, ken alahas nga napuuran, kung gunam-gunak met. Ket kas panagyaman na kaniyak, binayadan na ti utang ko kini Aling Aida. Wow. Ken, pinakarawaan na ti talugasot nga pesos. Naimot nga talaga. Ididay di agundaway manong naming kadang ko nga siyaklang ti makaamo, iti may panggap ka day nga kwarta. Ket kunak, usarek dito ang kwarta. Tapno maadanak ti may mayat amasakbayan. Ken tapno malipatak ti pagteng tinapalabas. Gapo inaramid kanyak ni Angel. Usarek ti kwarta kas may sawagas. Tapno agbalbaliwa. Manong nemi bulan idi ti Mayo 1990. Idagpakada kadagdidakkel ko tapno mapanak itayan da angkel ko nga ludring Regates iti barangay Baruyan, Banggi, Ilocos Norte.
Tapno sadyay nga irugik ti sabali pa ya kabanata wano paset ti biyak ko. Napintas ti lugar da Angkel Lodring manong nemi. Kat dito nga nagtarakanak tinaduma-duma nga dingwen kang runan na unay ti kalding baka manok kanda dumapan. Nagtungpalan na manong nemi siyak idin ti kaaduan ti tarakan nga baka ken kalding. Upo, bimak na nga di na oras. Kat ni Angkel isumet manong nemi ti para kondisyon kadagiti para derby nga manok. Kat dagiti manok ni Don Takio ti ikon kondisyon na tunggal ipalaban iti derby. Kat iti minsan nga nagsakit ni Angkel Lodring. Ay, Jatro, Angkel, matitirik nakmarok si kaman malayan ati bang kondisyon kadagiti manok ni Don Takio nga ipalaban na. Amo karod Angkel. Kaya mo na ita, isuro ka. No kasano ti mamayam tap no makondisyon mo dagiti manok. Kasano nga rodan no meron na nga maabak dagiti nga manok no kondisyon ka tsak ti mang kondisyon Angkel. Saan nga problema na ita? Basta agtungpal ka kanyak. Ha? Surusuruan ka kasi ka ti mang kondisyon ka dagiti nga manok. Ha? Kasta nga rod tinapasamak manong kat kastahon ay tiragsak mi kini Angkel Lodring idi ta umay ni Don Takio nga mangipakamunga ng habak amin di kiti manok na. Abo, kat inikan na kami tinawad-wad nga barato mi nga nagbingayan mi kini Angkel. Naging ako na. Ay, Lodring, ken sika Jatro. Na kayo to timay sa kang Ronald nga bisitak. Ento nagkasangayak, ha? Umay kayo umaywen. Nagtangan nga rod ti panagkasangay ni Don Takio manong nemi kat di maray kami. Wen, na kami kini Angkel. Kat nakadanon kami tinadaeg nga pagtainganday ti barangay Manayon, Bangi. Kat dito'y ko nga namamu manong nemi tane pintas a balasang na. Kakaiso namat nga balasang na. Nga awagan talaengen iti Jasmine. Nga puon tinakasdaawak manong nemi. Poon, tinakasdawak ko na kakaingas launay manong nemi ni Angel. Wow, agayatak ka di manin. Dito ka dito may kadwa babae ti biyak ko. Tilang nagdumaan da kat tinabiyag nga siding ti akin kanawan nga pingping ni Jasmine. Ni Jasmine kat pang model, wan pang model titayag na. Ken kayumanggi ti kutis na manong nemi. Naornos na kita napudaw ang ngipen na natuntiris ti agong naabuyugan tinalanay nga matana. Ken apaw na yan titangsit ti barukong na manong. Namuak nga balasang pay ni Jasmine ket addamanen rugso nga nariing ti kaungkak kading-kading ko nga rod nga agdato na kini Jasmine. Kat babaen kini Angkel Lodring kat iso tinagbaling nga rangtay ko. Subli-subli kami nga mapanidyabalayda. Mapamikondisyonin di kiti manok tilakay. Minsan manong nemi nga napan nakipalot ni Don Takio. Napanak mo diti balayda manong nemi. Dito nga awan ti kaduhan ni Jasmine. Malaksid ka na kiti katulong da. Ngayon nakawaywaya kami unay manong nemi. Jasmine. Manong nemi kabayan.
Don Takyo, senyor. Mayabam na kita naganakikain siya San Juan Ilocosur. Tapos ka na magtutulagan tayo, tikalay sayo kay ni Jasmine. When, Don Takyo, pagatun pa lang artaong mo kanyak. Daddy, haan, tatang, ay, tatang Takyo. Awan ti gastos mi nga dinawat ni tatang Takyo no tikat nakasaysayat manong name ti inayat ken langin-langin mi kini Jasmine. Ado ti di maray nga taga Ilocosur ken dagiti mabigbig nga tao nga gagayem ni tatang Takyo. Ket nagbaling na bongga ti kasarmi kini Jasmine. Kasta ko ni tiragsak ko, ken tiragsak mi, nang naruna kini tatang Takyo, at danapuko na. Ti pamati na ket suwerte kano, ti palot, ti pamilya, nga adda masikog, nga miyembro ti pamilya. Ket pati siya, ket ay bandak pa yan nga mapan makitadi. Pasyarin mi amin, di kiti pagtadyan, manong nemi, kaya nagpaisun sa ti pamati ni tatang Takyo tapasaray mga makamin nga pasangol nga manok. Naging kamanong nemi nga impas ngayon nga Jasmine ti maysa nakapimpintas kan makaiayo nga babae nga pinanaganan mi itinin pa. Ti anak mi manong nemi kadiso tinagbali nga inspirasyon mi ti amin nga banag. Iso ti nakasentruan ti adu nga rapahap mi ti biyag. Kasala nga dagda kami manong nemi na nangruna pa siyempre kini tatang Takyo. Ti apo ko na mabalin na paglastog gapo ti pintas makaiayong ubing manong nemi. Ti anak mi manong nemi kat nagbaling nga isu ti reray aw mi kan mangikat ti adu nga ketang mi. Wen, malaksid nga isu ti bang mangted ti suwerte mi iti palot. Nagbalinak nga rod nga certified nga mamalot manong nemi. Wen, nagbalinak nga certified nga mamalot. Aglaladot ako no jak makitadi ti makalawas. Ti pagsayatan na manong nemi kat adado dagiti panghabak mi ngem ti panakaabak mi. Tumanon kami ti naduma-duma probinsya manong nemi dito Ilocandia. Naglabas pa dagiti tawen di makelen ninin pa may nga nasaririt nga ubing. Nagbalin nga first honor manipod grade 1 aging ga iti grade 6. Saan nga napupuutan ti adun nga tawen nga naglabas. Kat babaem iti swertek iti palot manong nemi nakapundar kami kani Jasmine iti bukod mi nga balay. Kotse kanda dumapay nga nasken nga sa kasapulan mi. Dakil pa yan ti ornong mi ti bangko. Siyak pa yan manong nemi ti bang tartaredwid kadag iti negosyo ni tatang Takyo talumakay maten kanagkapsuten. Siya kun ti awawagan da manong nemi ti big time iti institusyon iti palot. Paging ka manong nemi nga nagtengan ti arinunos ti bulan ti Mayo iti tawen 2010. Adadakkel ng imbitasyon ti Five Cocks Derby ti probinsya ti Isabela. Kading-kading miti mapan. Naka-schedule met da Jasmine ken ti anak ko manong nemi mapanagpasyar iti probinsya ti Pangasinan. Tanaira na manong nemi bakasyon kadag iti eskwelaan. Bakasyon kadag iti eskwela. Pinilik dagiti kalalaingan nga manok ko para iti dayjay nga laban. 5 kami nga mapan agraman dagiti boy ko. Ilinto da 5 da baket agraman ti anak mi. Kasinsin ko ti driver da manong nemi. Anak mi kasinsin kan ti driver da. Tilugan ni tatang Takyo tinusar mi. Kat ti metkotse mi tinusar da Jasmine manong nemi. Sakbahay manong nemi nagsisina kami
Inarakop ko ti asawak. Jasmine, Ani, nairot ti arakop mo. Pangpagana. Parang nung mga bak amin ngay palaban ko. Kadagiti manok ko. It is idinto na kami kadagpamyanan kami maten nga mapan sa Jezabela. Ngimanda kang bailay ti Claveria Cagayan manong nemi a paunay nga kinamalas. Apay ko nam. Nagsasaruno maten ti panakaplat mi. Na. Ni amatan. Nakondisyon mo't nga nalaing dagiti gumak iti makina. Madin sakit nga parataan para ti mapan makiderbi na itanamitim ko. Hangim, nagpatuloy kam latta manong nemi. Parehas nga datadi di kiti manok. Kinun ko na. Kastibula. Ha, nagbukal nga reslat ka. Iti umuna gundaway manong nemi sipud nakipalpalutak. Imagine idilaing nga nasiro kami iti 5 nga manok. Nagmalas nga talaga. Apay nga ta. Naibus amin nga balon mi akwarta ket arig na nalabusan kami anagawid. 5 nga manok, 0. Naibus amin akwartan. Puyat ken bannog tinagpasaran mi ket naturugak nga dagos idi sumangpet kami. Paging gamanong nemi. Nga nakariingak, babaen tiring ti cellphone ko. Nakiktutak manong nemi. Hindi makita. Nasino, ken sa dinut, ayan, ti tumutawag kanyak. Nagsidok irak. My God. Anya ti kaya ta sa wenda ito eh. Papagayam ada ka didakas nga partaan data pa nagkabagkaba ti barukong Kendrick na ni Chetro. Ito ito amuen ngem sakbay data papagayam manen ti manan acknowledge yan dagiti agbuy-buya kada tayo ni Leila Litz. Hi Leila Litz. Yan, dati may isa ka dagiti impasa tayo iti pakasalitaan na idilawas na. Kung gayam, kahit kung ipalagip nga i-double, naman pa pupus ko niti Facebook nga ti winner tayo, best letter of the week, last week, at iti pakasalitaan ni Nelson Antalan. Iti Hawaii, papagayam. Babayan ti pa nang isurat ni Leonor Reyes Melchor. Yan. 97% tinaabot na desisyon ni Committee Board of Judges kan ti desisyon yun ng buy-buya. Stamatan nga gaman ti ni Erwin Asuncion iti California, Ray Winston, Kathleen Platino iti Quiet, Leia Guillermo Garo iti USA, ni Leila Condesa B. Dagdagan, Christopher Cabel, Mary Jane Aim Aguinaldo, Josie Tagudin
Mercado Wheeler, iti USA. Ni Abdul Asuncion, Roxy Madrid, Mila Nelson. Wow. Hi, Mila Nelson, ito Oregon, USA. Stamatan kini Novel Don Cagente Albano. Ni Lily Asuncion Noble, Abrojene, Lungboy. Ni Ian May Kimuyog. Ni Ophelia Itikawain, stamatan kini Gina Padilla Kalimlim. Ni Fred Agunoy Subia. Thank you. Stamatan ni Celia Vallejo, Ferdinand Pali iti Hawaii, Robert Manuel iti New York, Reyna Unoreima Tagatag Marcos, Victor Corpus iti Hawaii, ni Michael Olep iti Taiwan, Enriqueta Manera Estavillo iti USA. Stamatan kini Acela Baba iti Japan, Lynn Cahigal, Renante Ramunas ni Reni Ramones, kablaon na kano, nagiti taga crispy na banda na naroon na ka nagiti Ramones, Ken Pascual. Ni Ray Soriano, Elizabeth Saburdo, Racadio, samadan kina Alfred Sibutano, ni Lydia Sagay Anuen, agraman kini Esmenia Dadapion. Di kita papagayam, di kita dadumapay nga in-acknowledge tayo, nga agbuy-buya kada tayo iti programa tayo, Dear Manong Nemi. Intengaro din ituloy papagayam kanamuwen no anya ti simmaruno na pasamak nariing ni Jetro iti ring ti salpun na kadidikitaan na no sino kan sa dinutihan ti mo awang. Nasdawak Manong Nemi, no apay nga nailan na ti cellphone ko na sino kan sa dino iti yan deta nga tungutawag. Baknutan, Manong Nemi. Baknutan La Union PNP ti adda ti bangir nga linya. Iti bagbagada nga may sa nga nakaalingket nga damag, Manong Nemi. Na disgrasya ka no, the Jasmine, huwain Manong Nemi. Kadawang kanwapulos, tinakalasat kadakwala. Sakit. Na disgrasya Jasmine, di baknutan, kadawang tinakalasat nga ure may sa kadakwala. Sinakayan ka no tibus, tinaglugan ng dakots eh. Nakasaksakit na hindi nga masamat, Manong Nemi. Anyan nga panangkusit tigasad kaniyak. Kaslakla nakariing tinabayag nga panakalibay ko. Apay nga nagsasarulo ti kastoy nga pagtay ni biyag ko. Ti mo na nga ayat ko ni Angel. Lakitaray ti Hawaiano na pukaw ko. Dimtang kaniyak ti may kadwa. Iya babae agraman ti anak mi. Ninin pa. Sa nga po nagatuhan ti tawad na. Soon si Maro na nga pukaw ko. Anya ti baso ko tapno mamasama kaniyak ti kastoy. Haging ka Manong Nemi. Nga nalagip ko na di kwarta nga napidot ko. Inusar ko met itinasyaat. Nagpuunak ti negosyo. Nagbalilakpat nga na simpet malaksit ti managbaling ko mamalot. Masul ko kandigatan saan ko pa nang isubli na iti a kwarta. Manong Nemi. Hore la dumanon naging gatlangit ti dungaw. Panang dungdungaw ko ang nagiti agina. Yung nag-aabay na nakamansayag, Manong Nemi. Di mawanan ti marabidak. Awanan na kita miyembro ti pamilya kamang mangtatikiran ka naragsak ko itinaldawal daw.
Sing-singirin na kanin tinakaparsuhan. Ngal-ngal-ngalik ti sangi. Katsahalan nga mapulsot na gitiluwag. Katanukutan. Lumasol ko man. Dadaman na aramid ang kamasol. Anugutek masol ko di amin, Diyos ko. Diyos ko, kat pangawanan na ko ba? Pangawanan na ko ba, Diyos ko? Inririyaw ko manong naming at tiyakon na pupuutan. Kaya pwede na ito yung sakit, kanaladang, marikrik na tinanog-tanog ko pa yan, tipader nga sa nantado. Kaputan nugutak manong naming kasla na iti kwartang napidot kong saan ko insubli kat iso tirason. May saan ka di umawawangan iti man nanakaw. Tinako ko kanina hindi ang kwarta. Iso nga ditan, di bang singsingir kan pakadus-dusa. Kanuag may sumanda ita pakawanan da. Kanugutak may sak man nanakaw, Diyos ko. Pakawanan da kuma. Talaga nga sang nga maawatan ti biyag nga maminsan. No mapukaw kat mapukaw mulatan. Uray no kasano ti kinapatig dagita parswakan pa. Kalbasan nga naitabon dagiti aginak. Napanag, iti laon nyo nakaduwak dagiti asideg ang miyembro dagiti nairaman kareding aksidente. Para ti pa nakasulubar ti kaso. Nagbayad ti aking ko kay ti bus, kada kami nga natayan. Kabigatan na manong nemik at nagturo nga kiti bangko kiti indruar ko tinamnamaik nga bayad di dinapidot ko a kwarta. Takayat kong isubli. Kaputasan ko nga nagmanbanugan. Kaya't kong isublitan. Uwain manong nemi. Yadi may rumar ko ti kwarta nagdiretso akon sa San Juan ni Lucosor ngendak sanggasat ta sa balimaten ti aking balay. Tain lako kanon ti anak de di lakay Edwin nga Hawaiano. Nabayag kanon nga natay de di Hawaiano nga lakay. Kaya di anak na agnaed na kanumat amin ni Hawaii. Nagalala ti panunod ko manong nemi aking nga napuutak laing ang tibagik nga adda akon iti simbaan. Binirok ko ti padi. Kat ditan manong nemi. Ngayon ko pesar ko ti amin. Dito'y ngorek ko lain sang-sangit manong nemi tinag. Panangipudno, panangikumpisar, dagiti paspasama. Manipod, panakapukaw ko, kani di angel. Ti panakapidot ko, no panangalak, panang tagiko ay ti kwarta. Tinapasamak ka na Jasmine, kanti anak mi nga nininfa. Amin manong naimi kaning kumpisar ko iti padi. Kalpasan data, kinuna ti padi. Barok, manag ko na kat ti basol mo lang, kat saan mo pa nang isubli ti kwarta. Kinaagom, tinarabid mo, ta saan mo insubli. Tinagikuam, ta saan mo akuko. Ti ipapatay, ti may isang tao, kadig-kading amin ti Diyos. Ti may balagad ko keng ka, ikatemon ti bisyo nga palot. Mangrugi ka manen kat pabaknagem ti pamati mi ti namarswa. Nakasaysayat ti Diyos baro. So nga kamang kakenkuha na. Sa mo liplipatan na pulos ti Diyos. Amok nga dumteng tumitlaing keng katiragsak nga naipaidab keng ka. Laglagi pem,
Saan nga amin nga aldaw, ket puro dawel. Adan tumatlang dumteng alinak. Kalbasan dahil nga pa nagsarita mi iti Apo Padi nariknak tinik nga naikat ti dagan san ti barukong kumanum na imi. Kadimbatik kang kuwana ti kwarta kas katad di nalak inagum ko kwarta. Kanindawat ko kang kuwana nga da kami lakuman ti makamo. Kaniso kuman ti makamo mang busbus para ti pagsayatan ti simbaan. Ken inulit kong imbaga kang kuwana nga limad lakuman ti amin. Nagsubliak nga ro dito San Juan ni Lucosur nga permitiragsak na ginaganak kanyak manong nemi. Kat dito nga nang ipatakderak ti balay ko iti igid ti baybay. Simple nga balay manong nemi. Kat nagiti makakita ti dayta nga balay kadsyak nga agnaed. Ado digiti saan unay makamamu kanyak no naggapgapwak kati pamati da manong nemi kat naggapwak iti abroad. Himbaga ti pamati da kat hawayano at ngayon isang lain ti sungmat ko kadakwada. Huwain manong nemi. Namin pinsanen nga inikat ko ti bisyok nga tadi uno palot. Nagbalinak kedi manong nemi nga managtulong kadag iti proyekto ken aktibidades iti barangay mi. Nagbalinak pa yen manong nemi nga debosyanado arig na binigat ang mapanak iti simbaan. Nang bukilak pa din iti Bikers Association akaduak dagiti agtutubo ken ububing tapno mayaw awanda kadag iti takas sa bisyo. Aking ka manong nemi nga dimteng manen ti sabali pahay akabanata wano paset ti biyag ko. Malagip ko lang at karote ko na ni Father kanya kidi. Nga saan nga tagnanayon kat nadawel ti tiyempo. Dumteng ti panakalinak. Kuno panaglinak na. Nga digiti kanor liday kan ladingit nga inak linakam kat masupapakan iti ragsak. Anya nga talita nga ragsak. When Jack malipatan de di nga petsa manong nemi. April 27, 2014. Iri mapasamak ti Jack pulos malipatan nga paset ti biyag ko. Mabagayam intay to amuen no anya deta nga pasamak sa bali pagteng ti biyag ni pagayam tayo nga Jetro. Yan naman na nagaman karag iti nayat unay nga sponsors mang tartarabay iti programa tayo. Dear manong nemi papagayam. Siyempre, gaman tayo kani Nelda Saludes iti Paris. Sama tayo kani Florendo Barit iti Hawaii. Ni Nelson Antalan iti Hawaii. Stamatan ka ni Leila Litch iti Toronto, Canada. Gramamatan ni Kaabsat na stamatan ka ni Nanang da. Ni Florence Kikik Fiesta iti Hawaii. Hi. Stamatan ka ni Rosala Bukay iti California, USA. Ni Florendo Warit. Stamatan ka ni Alex Asuncion iti Norway. Thank you. Ni Rogelio Boy and Delia Baldonado iti Hawaii. Da Bayao Roland ka ni Seni Ostiano iti Canada. Tatahulian kani Nana Tinang iti Canada. Ni Abirat Arnel kani Christine Laguardia iti Australia. Dati mahal kani Amy Collado Ortega Anderson, manager tayo iti KPRP Pinoy Power Radio iti Honolulu, Hawaii. Gramameten kani paring Ed Lasiste ni Noli Lagua. Hi kanka Noli. Stamatan ka da Mr. and Mrs. Eddie Domingo. Ni Anne Murray Agunoy. Hi, Anne Murray. Stamatan ka ni pare Vic Ramos iti Chicago. Da Susie Coley, Agas Coley, ni
Nagkikakabsad da Andre Agas Carter, ni Nora Agas McMartin. Kastamatan ka ni Marlene Nagon iti Hawaii. Ni gaya Marlene Nagon kayat nang ipakamu ka iti taga Hawaii nga kasapulan iti pre-need plan. Kontakin nyo lang ni Marlene Nagon. Tagtab trabaho so na iti Valley of the Temples. Iti 808-221-6590. 808-221-6590. Hawagan nyo lang ni Marlene Nagon nung kasapulan nyo ito pre-need plan na pamagayam. Sabat na nakablawan tayo ni Kabsat na ngadata San Francisco, California. Ayan, ni Jane Agas. Nagaman tayo kadakura doon nyo ito Canada matlaing kumagkablaw ka rin taga Barcelona, Sursona, Ilocos Norte ni Rene ni Joseph Ramones da Ron ni Mila Nelson iti Oregon Ignacio ni Neri Albior stamatan kada Leandro ni Perlita Sagario hi ni Marcel ni Emily Castillo dita California agramameten ni Arnel Estavillo Albert ni Chuna Cagente Nagmamatan ta kumpadre Canuto, kani kumadre Maring, kani Nita Fermin, ni Marilyn Balico, kastamatan ni Jusia Rizabal Sadaba Sagario, kani Cory Sagario. And of course, the Arthur, kani Junalyn Pascual, iti Hawaii. Happy listening, happy viewing, and thank you. Thank you man iti pa nagbubuyad Hilarion Ramos, Susan Dumbrique, ni Mariel Balain, bueno Mariel Duane, ni Elena Santiago, bueno Elena Sinfogo, Laktam, Hakube. Agraman ka ni Mildred Barcelona, ni Lloyd Soriano Alvarado, Tabu Linar ni RJ Alcaraz Alejandro stameten kini Leila Carnate Cagente kini Angela Tonorio iti Hawaii agramameten kini Vallejo Vivit Julie. Tayo ni tuloy kanigibus papagayam doan niya dito ragsak nga supapak tiado nga sa ngayam ted kada tayo unop simbang bahay ti pagayam tayo nga ni Jetro kaya iti panangisurat panangurnus ni SPO for Roland Villaluz iti San Juan PNP. April 27, 2014, Manong Nemi. Agarup alas 3 iti malem idi tamakumikum kami nga agidek dekorasyon iti igid ti kalsada dito'y barangay mi. Akaduwak na kiti agtutubo. Banderitas ti madama idi Manong Neming isimsimpami iti igid ti kalsada. Agpiesta ngamin ti barangay mi iti Mayo 1. Iti dadamay sa nga lugan nga puraw avan nga nagsardeng iti asideg mi ket sapsapulan dak Manong Nemi. Impatuldo dak nga ron digiti kakaduak ket kasla na ilansak digiti duwa sakak ket na imayengak nga nang matmat tabi mabati may sa nakapinpintas abalasang. Uwain Manong Nemi. Nakapinpintas abalasang karuprupa day dinagawan nga asawa. Tiyakpay, nakakuti iti ayan ko Manong Nemi. Iti tumarayan ti balasang. Ngay masideg kanyak Manong Nemi. Ket kasla saan na kamamati di bagana. Daddy! Daddy! Oh, Daddy!
My daddy! My iti nariknak manong nami kakasla pa nagmaymaysa. Wen manong nami kat dagiti kakaduhak ngagdekorasyon nakamulagat damot amin nga mangbuybuya kada kami. Luluak nga sang sangit. Kaya mong latan manong nami nga dahit ang sangit katragsak di kay papalat na. Juan, dahito ka din ti ko na ni Father kalpasan ti dawel ka dadalinak kalpasan ti ladingit ka dayton ti ko na nangaragsak ngagnanayon. Inawis ko isuda manong nemi iti balay ko ket di nga namuak. Nga nagbudagayam sa Hawaii, the angel kinimaji nga anak mi. Nagabudang muna iti Abra sa daimay ditoy San Juan, Ilocos. Uwan. Agmakabulan kanon nga masikog ni angel idi ipanaw ni Ariston iti Abra. Kat nagdapat da iti probinsya ti Pangasinan. Sana inala isuna sa Hawaii, idi maayosan ti papeles na. Amuna kano idin ti may panggep kinimagi nga adla idin iti tiyan ni Angel. Ket inawat na nga si Pupuso manong nemi adi na anak di naputod ni Magi. Tada kano diferensya na. What? Agpada kamin nga balo kini Angel manong nemi ta naatake kanon ni Ariston iti duwa uno kanon nga tawen ti napalabas. Mabain kanuuni ni Angel kanya. Ngem ti anak mi manong nemi ti nagpilit tapno umaitak kano bisitahin. Napintas kano ti trabaho ni Maggie iti Hawaii manong nemi ti naggraduarisyon at ti accountancy. Manong nemi. Siya kundi kararagsakan nga tao dito lubong iti daydia ka nito. Silulukat ti puso kan nakalaglag antiriknak nga nangawat kini Angel. Sana mo't maputput ti panagdawat na kanyak ti pamakawan. Ngimenyarig ko laing tinaglabas iti ayam ti basketball. Kanimbagak kang kuhana. Angel, iti ado nga violations nga naaramid mo kaniyak ket puro technical fouls ka. Puro technical foul ka. Ket ti kayat ko, duwa nga lawas ka nga saan nga agsapsapin. Tapno mabawik da kiti atrason kanya. Ipariknak keng ka, dagiti napudno ken na barang ayat ko keng ka, Angel. Kada mo manong nemi, nuan niya tisungbat ni Angel kanya.
Iti dua lawas ng bagak nga saan nga pulos nga agsapsapin ni nayunan na manong nemi. Kat tikarget na nga mangkudot iti bakrang ko ako nana. Uray man pa'y makabulan nga jak agsapin, jet. Basta mabayadak keng ka, di kiti ado nga nagkurangan. Uwain manong nemi kinudot naman iti bakrang ko. Kat nagdante na sarang sa nga katawan ni Gadoa. Uwain manong nemi nagdanakam nga rod akasagasawa kini Angel. Kat maragsakan kami manong nemi. Siyempre. Nagkasar kami iti simbahan. Sagot ni Magi kada kami manong nemi kat iso tinaggastos iti garbo bongga nga kalay sami kini Angel. Kapoy tinayta nga ragsak mi manong nemi kin kinabongga ti kasar mi kini Angel si malog amin di kiti kakabagyanda nga taga-abra. Kaslasanak pala mamati manong nemi ti kinabongga da iti akasaron. Takalbasan ti unos ti 20 ket inem nga tawen. Nakita kami manen kini Angel ket nagsubli kanyak. Pagkaduwa na ti anak mi nga bunga de daya na yan. Kalbasan ti makabulan manong nemi nagsubli ni Magi iti Hawaii si marunumit ni Angel. Kalbasan ti 2 bulan ket si maruno isuna. Kalbasan lang ti 3 nga tawen si maruno akmeten kadakwada. Ket sa Hawaii nga binukel mi ti maysa nga nakaragragsak a pamilya. Iti agdama manong nemi adamat natalga na pagsapulan mi dito'y Maui, Hawaii. Kadada kami metlata nga tumultulong kada kiti kasapulan titulong nga kabaranggayan mi sa Abra ken kastameten dita San Juan Ilocos. Alagastan manong nemi. Agyamanak, danos mo nga nangibasa na ito'y natidog nga pakasalitaan ti biyak ko. Dikiti na dumaduma kabanata mo na paset ti pakasalitaan ti biyak ko. Kasabay ko mga talakaited ti oras ang kabasitlay nga adal da ito'y kadagiti amin nga dumdungeg ka nagbuibuya, Diyos o netagngina, awan labas na. Nanaruna kang ka manong nemi. Kat sagbay ng anak na nanay ngagpakada manong nemi kablawak man dagiti miyembro ti San Juan PNP nga idaduluan tinalaing nga Chief of Police Senior Inspector Benjamin S. Ragedan Police Senior Inspector Benjamin S. Ragedan ken kastamat dan ken ni SPO4 Roland S. Villalos nga iso iti nang isurat kan nang urnos iti dayto pakasalitaan ti biag ko. Kastamatan nagiti opisyales iti ili nga San Juan Ilocos nga idaduluan na tinalibtak ken nagwapo nga mayor ni Honorable Benjamin Sarmiento ken tinapintas nga Vice Mayor na nga ni Honorable Elaine Sarmiento. Ket ni met SPO4 Roland Villalos kaya't nakanumet nga kablaawan na ito ay eten na nga asawa na ni Mrs. Janet Gascon Villalos. Kaya't may mesa nga anak mi ko na ito ni Mark Ronald Gascon Villalos kablaawan ni SPO4 Villalos. Ni Janet nga asawa na kaya't anak da na ni Mark Ronald. Kasama tayo ng kablaawan ni SPO4 Villalos na Mr. and Mrs. Amante Romero iti barangay Sulot-Sulot, San Juan, Ilocos ni SPO4 Joselito Regates iti Ilocos Norte PPO Uno Provincial Police Office dagiti Criminology graduates batch 1987 1988 ken 1989 iti University of Northern Philippines Vigan City. Members of the San Juan Police Station headed by Imbagata Itayan ni Chief of Police Senior Inspector Benjamin Regadan. Ayan. Stamatan kan ni DCOP PSI Christopher Ramat. Kan kumpadrek ko na ito, kumpadrek nga da Hawaii ni pare Jerry Pizarro
nabayagan nga hang kano ng ti para inom. Kastamatan ka na kitay Sehalbo family. Ayan. Kaya na kita at Hawaii da Manong Bencio Silis Nuario. Kaya na kita anak da Nestor Alex Romeo kani Judy. Thank you. Dito nga rin tinagsurat ti pakasalitaan ni pagayam ti nga Jethro Tomo ti San Juan. Ilocosur, babayan ti panangisurat ken panangurnus ni SPO4 Roland Villaluz. Iti San Juan PNP. Pabagayam dahil siya tinatidog ngayon tayong basa pakasalitaan ngayong sulit ko na tayo. Kapag iti namsik kadag iti panubok iti biyag ni pagayam ti nga Jethro kalbasan ti liday kan ladda nga panakapukaw na kadag iti patpatig na nagsublimat lang ti umunang ayat na kat nagsublimat lang ti ragsak ngayon na sinangkrap ita kan ti agnanayon. Thank you kada kayo Jethro kan kastamatan thank you kan di SPO4 Roland Villaluz di San Juan PNP iti na panangisurat kada iti pakasalitaan ni Jethro. Thank you kada kaya. Pumakata tayo nga roden papagayam na talagang medyo nalapsan tayo. Nasurukan nga may isang oras na iti programa tayo. Anyway, awan ti limit na. No lagit dati dito'y balay. Manipo dito'y Nemers Studio. Ito barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City. Tigiti nagserbi ka na kayo. My one and only mami, Merlin Pascual Ruiz, ni Nemi Ruiz Jr., and kasama tayo nagablawan tayo kita at Montreal, Canada, Dabalayan Edwin Inay, Abalayan Lorna, kasama tayo da Kim, Kenny Keisha, nga dandan na bakasyon. Na Jay, di nakabungaan, ni Jay Gawiran, ni Shasha, Sharin, ni Jacob, nagramamitan na siyempre kada Iko, ni Andre, dita Las Piñas, ni Michael, ni Nema, ni Mayma, ni Simon, ni Carla, ni Mafel, dita Santa Ana, Cagayan, ta Tangatan, ni Manong Rumi, hi Manong, Romeo Ruiz, kasama din kada Rodel, kani Rema, kani Romel, kani kita anak na. Thank you. Kan amin kayon nga sumusuportar kan kakaduwate nga agserserbi. Thank you kat sabi ko mata into nibigat, tikas tumit lang nga oras. Dito sa balin tumanan nga parang di programa tayo. Dear Manong Nemi. Ken ka asumangbay awit ko daliday ken tarumpingay pakibin ken ka ken paandingay agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas intabuyaen dagiti na alas wenno napintas intarik naen da saem ken ragsak adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan amang ted ulidan ken liwliwa iti biyan.